Mane oro bong chakri riya na. Yang line kaisa, yang line kaisa riya. Hingke kaisa bini se tola, buko ka asoknani tool bai rwkha. Tool ri. Change khlai nani. Tamo bang ka buino. Yes, sir. এই কারণে এখানে অনেক সমস্যা হয়ে যাচ্ছে, যে বাইরে প্রত্যেক দিনই হয়। তো এটা একটু আপনারা দেখেন না, আপনারা চাইলে আপনারা আমি যা চিঠি Ar sob channel nongno hambai yapharo, karon 20 jonani bisingo 20 jonano je pass khlaimani class 10. Omon, ha? Last. Khub condition hamya. Tini o je hatai kotoro chini kaisa Khumpui Annex School tongo. Oro phai chwng hostel rogo guri nailaikha. Tei school je tongmani class rok cholimani joto jaga guri nailaikha. Omono je twini somosya nukjakha. Tei study room kwrwi nukjakha. Tei dining table, chair rok kwrwi nukjakha. Hwnkhe omono chwng immediately omono process khainai ebong immediately samung khlai rwjaknai. O koyek din ni bisingo no samung chengwi rwjaknai. Tei twini bagwi hwnkhe chwng jehetu TTAADC o chini DWS kwrwi ba, hwnkhe omono chini state rok bai kok salai, bahai khe omono somadhan khaiman, omono process o chaloknai. Chini oroni local MDC borok gwnang Jiten Debbarma phaimanjak phaikha, chini IS Mandai bo phaimanjak phaikha, chini executive engineer PWD West Division bo phaimanjak phaikha, chini headmaster tong, principal tongo school ni, tei jotto o hostel ni warden tei teachers rok bo tongbaio, ebong o school no naithok khe tisanai no chini aim. Je thanai 5 bosoro chwng omono onek kisu samung khainani chesta khaikha, kintu kisa kisa improve bo wngkha aphuru. Hwnkhe tabuk omono teibo 100% chwng effort rwnani bagwino tini oro visit khaiphaio. Hwnkhe o koyek din ni bisingo je chikon chikon somosya no chwng age somadhan khainai, ombre kotor somadhan bo khainai. Hwnkhe omono puila o chwng oro je study room kwrwi, study room kaisa, o kwcharo lawn kaisa tongo. O lawn o saka o kaisa, dui tala saka o kaisa, tin set rwui, properly bhabe tola o tiles rok rwui, omono study room table rok rwnai, opor rok rwnai. Hwnkhe tei ompore dining table kwrwi, chair kwrwi, omono bo naithok khe teisa washroom rok, bathroom rok kaham khe chwrai rok teibo kaham facility manna bagwi omono nainai. Hwnkhe tei twi ni bo oro kerosene bahai wngo hwnwi complain phaio. Karon ki o hatai mane omtwi kuchuk jaga, oro agini simi kerosene bahai ni bagwi complain. Hwnkhe o twi ni somadhan no bahai khainai omo nainai. Tei chwrai rok tukuma jaga bo, je hosteler rok ni tukuma jaga bo problem. Hwnkhe oro chwng sio prai 250 student o Khumpui je o jaga pori tongo, student rok tongo. Oroni bisingo 150 jon kahai hwnkhe hostelers. Hwnkhe tei 100 jon hwnkhe gana gani ni laiswi porio ba kwbangma jagani oro bara tongwi pori tongo. Hwnkhe tabuk o school o naithothok khainani teibo facility kaham khainani omono chini chaitokmung tongnai. Mane student rokno bahai khe teibo kaham babe bongno pora lekha ba sikha rwthani, chwraini simino training rwthani, ba bongni je facility tongmani, hostel o je facility, classroom rogo je facility tongmani, omono nai chaitongnai. Bongni computer class bo choli tongo hwnwi ang khobor mano, library bo chwng improve khainai, tei bibinno classroom rogo bo je 2017 ni building se omo, 2017 ni building se tabuk kisa kisa omo crack phainani suru wng tongo. Omono bo bahai khe immediately maintenance khlai ri riman. Omo bai no chini executive engineer rok phaimanjak, phaijak, oro SDO phaijak. Hingke omono no chwng chaitugwi samung khlainai, samung khlainai. Sir, bwskangni rok le bo hai uansuk tong, tai bo rok visit khaijaknai? Bwskango chwng onek kisu planning chapjak ang, onek amchai, onek durgom elaka o thanai ba bising jesang elaka o thanai twi ni somosya puila dino saka education twi ebong tai chini je health issue no twi je chini Kheremgar hospital ni je koyekta branch tongmani omono teibo nainai ebong omono bo teibo kwbang khainani je doctor rokno bo chini mobile MMU je mobile unit rok tongmani bo teibo bising basang habrwi samung khairinani bagwi chwng prochesta naithok. Ebong o koyek dino ang office o kaham khe asugwi administrative setup khaiwi kheno o samung rok khaijaknani chengnai. Puila EC meeting je phwrwngnai aphuru no chini decision rok wngnai. Chini joto media takhuk chokno. Tini to norok nukha na thaisingo chini Honorable CEM TTAADC ni Manoj Sir Rupnath Debbarma bini chaitugmung bai mo tabuk chwng hatai kotor je Khamting, Khamting Wari ni under o chini kaisa Khumpui Academy School. O school no chwng tini in presence of our CEM, bini presence o chwng visit khlai rikha. Hingkhe nainai koroni je hostel ni je school ni building rok belai kheno condition hamya o, bo thaising salangkha. Hingkhe abono karwi bo bini kubun meeting tongma bagwi bo thangwi paikha. Hingkhe jehetu ang o jaga local MDC ba, bo ano tei tamo tamo khlaijaknai tong kaham khe naiya khe. Chini joto oro engineer staff tongo, school ni IS ni je chini IS bo tongo. Hingkhe bini presence o kwbangma nailaikha o jaga o boni school building o shortage, tarpore hostel ni boni aro study room kwrwi, dining hall o boni kwbangma problems tongo. Hingkhe sa kaisa je oroni cookman, bo bo irregular hai. Phaiyani bagwi borokni khub songnani, charani chairokno khub kosto hinwi borok sakha. Hingkhe aboni bagwi tamo bebostha khlaimani abo chwng nainai hinwi chwng borokno sakha. Hingkhe abo chwng agami ek dui din bisingo abo chwng thik khlainai. Hingkhe o jaga o teibo jemon chwng oro nukha, boni oro tabuk gas rok manthokya. Aboni bagwi borok kaisa hand temporary kitchen rok khlaikha. Abono bo chwng tabuk kaham khe teibo khlainani bagwi aro chwng kwtal khe dining hall khlainai ah jaga o cherairokno kaham khe, kaham poribesh o, mane ekdom neat and clean khlainai bo o jaga o tongnani chanani ekta subebostha cherairokni bagwi abo chwng naio, aboni bagwi chwng o jaga o borokno khlainani bagwi chwng tini initiative nanani bagwi chwng oro tabuk prostut wnglaijak. Tei next hwnkhe chini o jaga o kaisa cherairok khela dula khlaijaknai. Porimani sathe sathe borok jate sanja rogo borok mane khela dulani mane sport ni madhyome jate o jaga o borok kaisa borokni mentally ba health ni bagwi chwng amo uansugwi oro kaisa agami dino hoito math rok je field extend khainai. O jaga kaisa teibo kaisa hi-fi kaisa field swnamwi nai chwng cherairokno teibo subida bai khe rima. O jaga boundary rok kwrwi onek bosor romwi jehetu norok nugwi mankha obo national highway nangjak. Gari tor continue 24 hour choli tongo. Bai onek risk wng tongo oro chwrairok porinani tongnani bagwi. Aboni bagwi kaisa obo boundary wall bo immediate khlainani bagwi chwng initiative nai tongo. Abono karwi chini teibo classroom ni je shortage rok obono bo jate teibo bai khe naithok khlai man. Ar specially ang obono chaitogo je oroni local MDC hisabwi chini bubagra chwngno sakha je taklai jani constituency o jekunu kaisa school no kaham khe model school swnamwi tisa rinai. Tini aboni bagwi jehetu obo ani locality o khlaio, even o middle khlai tongmani bagwi bono as a ang oroni MDC hisabwi bono adopt khlainani bagwi ang even Maharaj no sai paikha. Aboni bagwi ang je mansak o school no model school swnamwi tisanani bagwi je je nangmani bwskangni salo khlainani bagwi ang tini borok bai khe visit khlainani bisingtwi khe ang chesta khlai tongnai ba khlainai.